Сара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет саушьҭымҭоуп. Уи даараӡагьы сазыгәдуны исҳәоит. Избан акәзар, иарбан жәларызаалакгьы рмилаҭтә университет ихадоу аҭыԥ ааннакылоит. Аԥсуаа ҳзыҳәангьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иҷыдоу аҭыԥ ааннакылоит. Араҟа ауп ауаҩы аԥхьаӡа акәны ахәыҷбаҳча, ашкол аҟны ааӡареи алагарҭатәи ҵара иауазар, ауниверситет аҟноуп аԥхьаҟатәи аԥсҭазаара ду ахь дызламҩахыҵуа адыррақәа ахьиауа. Абраҟа ауп ауаҩы ихаҭарагьы ахьышьақәгылоу. Дарбанзаалакгьы аушьҭымҭа игәаҿын иаанхоит, ауниверситет аҟны аҵара аниҵо, иаамҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы, урҭ иҟоуп ԥсҭазаарак ианаҩсуа. Сара ауниверситет убас лахьынҵас исауит, ауниверситет аҟны аҵара аныхсыркәша ашықәс инаркны, иахьа уажәраанӡа уаҟа аус зуеит. Ари уашьҭа сара исыҩнуп, иԥшьоу ҭыԥуп сара сзыҳәаны, избан акәзар, сыԥсҭазаара зегьы, сҿара, иахьа уажәраанӡагьы издысҳәалаз иароуп азыҳәаны. Ҳуниверситет егьырҭ аҳәынҭқаррақәа руниверситет излеиԥшым акырӡа ирацәоуп. Араҟа есымша ҳара аԥсуа жәлар ҳлахьынҵа аӡбара азҵаара анцәырҵуаз, есымша аԥхьа игылаз ауп. Ауниверситет аҟны аус зуаз зегьы рмилаҭ қәԥарақәа ирылахәын. Уи агәра ҳнаргоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ҳанҭагыла аамҭазы 90-ҩык инареиҳаны ауниверситет арҵаҩцәеи астудентцәеи ҳаԥсадгьыл рхы ахьақәырҵаз. Иҟоуп хабарда иаҳцәыбжьаӡыз ҳарҵаҩцәа, ари зегьы ааха ӷәӷәоуп амилаҭ рзыҳәан. Аха ауниверситет есымшагьы иара иақәнагаз аҭыԥ ааннакыло иааиуан. Исгәаласыршәар сҭахуп, зегь реиҳа ихадароуп ҳәа сыгәы иаанаго, ҳаԥсуа университет Аԥсны аибашьра ианалагаз ашықәсқәа рзыҳәангьы аусура еиԥнамырҟьаӡеит. Ари агәышьҭыхра рнаҭон ажәлар. Иҟалап, убысҟан аибашьра анцоз амзақәа рзыҳәан ауниверситет аусура еиԥҟьазҭгьы, иахьа иҳамоу аҩыза ауниверситет ҟамлазҭгьы. Иҟалап, ҳиааира аамҭа иҵегь наҟ инаскьазҭгьы, аха даараӡа ирыџьшьатәуп ари аҩыза ахҭыс иадгылаз, иҟазҵаз, агәра згаз, аибашьрагь цоит, аха аҵара ааӡара аусгьы аанкылара шыҟаҵатәым Аԥсны раԥхьаӡатәи апрезидент Владислав Григори-иԥа Арӡынба ибзоура, аректор Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа ибзоура, иахьа убарҭ зегьы еихаҳауа аҿар рацәаҩны ауниверситет аҟны аус руеит. Сыгәгьы иаанагоит, иара ажәытәнатә аахыс иануниверситетхаз инаркны инанагӡоз ароль иҵегьы ԥхьаҟа ишьҭны, иҵегьы иаҳа ақәыԥшцәа адгаланы ԥхьаҟа ирласуа ашьаҿақәа рыла инаскьалап ҳәа. 85 шықәса иагьырацәам, аха имаҷугьы лызҳәаӡом, ари ԥсҭазаарак иаҩызоуп, иааӡахьоу абиԥарақәа рхыԥхьаӡара рацәоуп, агәра згоит ари нахысгьы ирацәаҩны аҿар ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет ишааӡо.